Ku banyagihugu ingaruka mbi urazibona, twasubiye muri za ndyane. Raba kuva CNDD-FDD ije ku butegetsi, abantu bamaze kwicwa ingene bangana, abamaze gupfungwa ingene bangana, abamaze kunyuruzwa ingene bangana, babomowe mu gihugu ingene bangana. Vyerekana ko twasubiye muri za ntwaro za kera. Abarundi baracakeneye iyindi ntwaro iza kubereka vya bintu CNDD-FDD yabanyaga mu kwiguzayo amasezerano ya Arusha. Nivyo rero novuga nti inyungu z'Abarundi zarahungabanye biciye muri izo nzira. Kuri leta no kuvuga itunganywa ry'igihugu, itunganywa ry'igihugu rimeze nabi, rimerewe nabi, kubera ko uravye ingene ifaranga rimeze mu gihugu, uravye induru ziri mu gihugu, uravye ubube gito buri mu gihugu, uravye leta itagira imigambi, uravye leta ari amajambo gusa, urindira ibikorwa ukabura. Urumva kuri leta ingaruka mbi nizo nyene. Twavuga tuti leta n'ubundi bwirizwa kubandanya yirondera gushika izishika ahantu iha Abarundi ijambo, iha Abarundi iterambere, iha Abarundi ivyo bagakeneye kuva kera bakabura.